Sobat, ada pertarungan viral dan hebat antara garangan dengan kobra. Mungkin kita agak asing dengan garangan, karena biasanya ditemukan terutama di Afrika. Dalam bahasa Inggrisnya disebut mongosing. Saat ini garangan sedang menghadapi perlawanan ular kobra yang sangat berbisa. Dengan kegesitan dan berkelitnya serta bulu yang tebal, garangan dengan mudah melumpuhkan kobra. Alhasil kobra tidak dapat berkutik lagi. Walaupun si kobra berusaha lari, tapi ditariknya oleh garangan. Ya, akhirnya si kobra menyerah dan menjadi santapan lezat bagi garangan. Sobat, terlihat di sini, Tuhan sudah mengatur semua makhluk pada takdirnya. Salam sehat ya sobat.